Mbala tsara atsika jiaby zegny magnenty agny. Atsika io andeha maly question fanontaniagna ny namatsika tato zay. Za amizay nagnambara izy bon tsy valiako za question fa alô ataoko amin'ny public karaha igny zegny mba regniregnin'olo koa baka maromaro hoe valiny. Le fanontaniagna ma tsy nino fa ino ma mahatonga ho izy hoe maro amin'ny toeragna aminareo lakaoty agny fady bory zany. Bon zay le fanontaniagna. Izy ma hoe tsy afaka doso i fady bory zany io tsy afaka doso ai satria atsika zao izy efa mivoatra ke tokony adoso izy fa manahiragna ho izy. Ya, tsara ndraiky le fanontaniagna. Amaleko izy eto za eto tsy hoe misolo tegna olo razagna jiaby fa en fait hoe mety valinteny mety hitovy zegny fo. Ho anareo zegny concerné satria baka bory zany zegny le concerné le fady. Eto zegny ambaranay anareo mazava hoe le koragna. Ny tany fady bory zany zotsy aminay avatra ty fo misy. Zegny vao nalohany-tseliky fa misy koa zegny hoe agny asimo Antsignanagna agny misy zo, misy avaratra Antsignanagna, misy agny amin'ny farifaritry agny regny raha tsy diso hoe amin'ny farifaritry Marantsehatra agny maro zegny zo. Hitanareo hoe navian'ny zo izy io zegny hoe hozogno natao tamin'ny handro zegny. En fait zo zegny c'est une stratégie de guerre. Zegny le raha. Tany andro taloha zegny hoe maramila anareo bory zany tagny zegny izy koa nandeha nagnano conquête. Izy boka saratra anareo hoe mandray izy conquête fa en fait nagnano conquête zegny ro andeha hagnano karazagna hoe fagnitaragna territoire andro fa ro tsy nahavaky nitsidiky hoe à l'amiable zegny. Ne sois pas dupe, tsisy olo ariagna jery eto. Fa andeha hagnano conquête mazava be. Hain'olo jiaby tantara zegny. Nagnano hozogno zegny hoe les autochtones, ino ma nataondreo? Roma efa nahay nagnano, efa nanagna nahay ny manipuler la spiritualité hasigny. Le hasigny igny zegny nataondreo arma. Ino ma le nataondreo? Bon, haindreo fa ro maramila ny bory zany io tsy maintsy amban-dranomasy na andalo amin'ny ranoboka na handalo amin'ny toeragna masigna araiky na andalo amin'ny atiala. Ny hozognindreo zegny hoe endroit jiaby regny. Ny hozognindreo. Fa mandalo eto ireo olo zegny quel que soit hananareo atiala ty nagnano reo amin'ny atiala nagnano koa reo ranomasy koa mandalo aminareo eto sambon'reo ade agny en fait raha karaha zegny de anareo amizay mivolagna hoe atsika niany ty hoe izy ma tsy afaka doso. Bon azovy zegny andeha agnadoso izy zay zegny question marigny question ny posenao igny azovy andeha agnadoso izy satria hoe olo nagnano raha zay raha fanaty karaha koa ataonao andeha agnadoso izy satria hoe hagnadosogna zay tsy maintsy le olo nagnano izy igny koa zay magnampody vavanano fa hoe adosoko amizay raha nataoko. Azovy andeha agnadoso izy. Mety volagna maka anao hoe anareo le tompony agny mandeha ry. Andeha ry zegny amin'ny tanomasina ry zay andeha volagna ino? Andeha volagna fa hoe manomboka niany anareo tanomasina ty hoe mila magneky anareo bory zany zay andeha volagnina. Est-ce que ro agneky? Zay baka le question mipetraka amizay. Tsisy olo mahafaka le hozogno natao. Tsisy. Hozogno tsy afaka doso. Fady mety angatahigny. Hoe asanao zao io fady kisoa mety angatahinao zegny antaranakanao farafara agny hoe mihina kisoa. Fa hozogno c'est malédiction tsy afaka mipody zegny. Tsisy fagnadosoagna izy. Karaha zegny. Karaha ataonareo Antananarivo agny hoe nareo agny hoe tsy magneky aminareo agny tarimiagna bengy. I tsy mitovy fa raha araiky mbola tsy nodikavinareo zegny. Ke karaha zay koa hoe ataon'le olo mavozo andeha ikitikitiky tany masigny ary andeha volagna amin'ny tany masigny aby fa volaiza nareo mampidriky accident amin'ny olo baka ampovoan'ny tany. Satria le raha zegny hozogno c'est une arme de guerre ary tegna nahomby jusqu'à maintenant. Za ndraiky tsy miprône le raha fa ke ahodiny zegny donc hoe tsara zegny mitandrigny fo nareo fa koa fa hainareo fa androa ty fa bory zany mitandray ma fo fa aza magnano cobaye ary andeha nalisaly tegna ary fa bory zany na anao tsy tombo ta Madagasikara hainy tany masigny fo. Karaha zegny. Magnontania
ary iangaviagna koa zegny hoe le tanomasigny zegny hoe matetiky hoe lasa hoe fitsidigny na ohatra hoe agnanaovagna le circuit touristique mba sy avatsika panneau magnambara fa hoe Fadiboro zany, satria misy amindreo io hoe izy Fadiboro zany fa mety raha ohatra roko mitsitsidika eo ohatra mitsangatsanga tsy mikitikitiky raha sacré ry. Izy koa ohatra karaha ataony rano le midika agnatin'ny rano fa ohatra hoe fady fa izy koa anao mandalo amin'ny antety tsy fady. Ohatra ataony maro zegny izy avy ty za ma tsy afaka hitanisa fa maro be, maro ataony ambanja misy zo maro tsara be jusqu'à aminao midika amin'ny ranony io ambanja io rano samby rano io izy igny fa voalohany. Bakeo misy koa kazokonigny, misy koa Anjamalehibe, maro zegny tany ahitagna zo. Misy koa ato Agnalalava amin'ny vavany Agnantambo. Izy koa fa hainao fa mandalo io zegny anao amin'ny bateau tsy mivolambolagna fo fa tsy raha hoe anao koa ifa matra ke bon anao voany anao tsy andeha salisary tegna za tsy mino zegny anao bon anao tsy mino zegny fa anao inoany koa fitandremagna fo ny ahodiny fa tsisy zanadrazana hoe haoazonareo andeha tao lafiky hoe andinehaneha agnadoso zegny. Natoa jusqu'à niany tsisy olona saky nagnano io satria mety fa nisy nagnano fo tany fa naty za sira fa nisy mety fa nisy nagnano essai nagnano satria izy koa misy olo be corrompu nandaradrazagna misy fo corruption mety fa nisy nagnano essai nagnadoso jo tagny fa nibojobojo nareo fa mety naty tsy nafaka eto amizegny mandany fotoagna nareo mipose question gosy nagnino tsy alana bon tsy afaka alagna en fait misy ny côté maratsy izy fa misy côté koa matsara izy satria hoe ça reste fo zegny hoe le hasigny le raha za ndraiky tsy mivolagna nareo mamono hasigny fa izy koa baka fa tsisy hasigny raha ino ataonanareo zegny andeha hagnano raha tsy manjary amizegny regny anaovanareo le fagnadosoagna nino devoly andeha anaovagna le fivavahagna tsy koa fa hafa igny ke zegny valiny le fanontaniagna igny hoe tsy resaka fagnavakavahagna tsy midika zegny hoe ke olo lakôty taty hoe ke raciste non déjà amitsika Madagasikara eto tsisy resaka raciste zegny satria tsika jiaby eto mitovy couleur fa tribalisme zegny no misy eto tsy raha hoe ke tanomasigny aty Fadiboro zany anareo mivolagna fa nareo magnavakavaka non tsy fagnavakavahagna tsisy idiranay aby zegny satria hoe raha tsy fazay raha fahadadiko taloha be tagny tsy afaka doso zegny tsisy moyen na monoana agn'omby 50 tsy afaka mbala tsisy hoe ke hozogna natao hoe ke nafaka zegny hoe raha ohatra hoe olona nagnano izy fa naty fa tsy aby azoviny nagnozogno hino raha nampiasaindreo nagnozogno teo karakoa nanaova maniera nanaovandreo izy tsy hay aby ke tsara aminaiky manontany fa hoe ahodiny fitandremagna fo izy koa fa nagnambarana olo magnontania nareo koa fa mandeha magnavatra ty magnontania hoe akory toeragna ty eto tsisy fadifadiny fa izy koa anao baka akagny anao zegny hoe anao zegny micréer finognana manokagna ndraiky philosophie manokagna hoe soi-disant anao évoluer civilisé anao zegny ndeha hagnano cobaye ary na gazety tsy magnaboaka lazanao koa fa naty edy fotony raha nitadiavanao mitandrema magnontania mangala bonne guide mahay endroit sacré fady regny fa izy koa ke anao za tsy mino zegny oui anao tsy mino fa anao ino baka eo zegny hoe aza misalisaly fotony tanomasigny ty zegny fa tsy tianay zo fatifatesany boro zany koa fotony zo koa raha fatesan'olo zo diovigny oui diovigny mamono zo magnaboaka agn'omby anareo le naty amizegny ary anareo tsy agnaboaka agn'omby tatreky anareo zay mitare malahelo havanareo naty igny anareo migogogogo mitomagny fo izy koa fa nifatezany olo le fady le toeragna igny zegny toeragna raiky tsy maintsy sasagna i rano igny ke aza aminehaneha ary fotony zay tsy tia hitanareo maty nareo koa mety tsy tia maty fa aza magnandrangana ke za tsy mino an'izany aza magnandrangana ary fotony maty ary mbala zay koa zegny agnaboaka agn'omby injigny karaha zegny izy igny ma hafatra sady valim-pagnontaniagna tsy raha tsy fitiavagna fa volagna marigny ôzareo zegny ke za igny tsy nagnano koragna ratsy fa nagnambara koragna marigny fo za teo igny misaotra antsika jiaby ampahendriagna